Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Best Media, onora bála asón? Alhamdulillah, añí bála así. Añí antukka onorar muúntu ekkán post tuli diyí, iánot maze headline or maze leké de, Arkanor zobinot maze Bangladecóre center banaiyóre zibá corridor hoilé zin de asé háiddo foóñsaibolla buli Bangladec loiyóre zatisongo loi de asé ekkán muaheda gorí Arkanor zobinor maze asé zin háiddo foóñsaibolla sar, híanottún aró de asé faidar hotá, Rohingyar de asé ziyán ekkán hálot ehón soler, Rohingyar mamla soler, Rohingyar mamla iánore perecán goittó sar de óile Arkanor zobinot háiddo foóñsanottún aró de asé Arkanot maze safe zone diyóre Rohingyare foóñsai donot maze faida beci niyolibo, hén hoiyóre de asé Rohingyar de asé zin leader ókkol asé, zimmadar ókkol asé, hítarattún reporter e fusár goijjé de, ere Rohingyar leader ókkole, zimmadar ókkole, hás gorí de asé zibá añárar ARSPH or de asé zimmadar, zibá de asé Daktor Zubair sáb asé, híbattún fusár goijjé bar, híbaye de asé sáf gorí midiyare juab diyé de, Bangladecór zobinore center banaiyóre zatisongoye ziyán de asé háiddo foóñsaibolla sar, háiddo har hañsé foóñsaibo, hén hoiyóre de asé Daktor Zubair sábor torfóttún sáf gorí juab diyé de ki, Rohingya ókkolore safety security diyóre, zar zagat tare safe zone diyóre de asé, híanor maze safe zone diyóre Arkanore cánti firai aniyóre Rohingyare repatriation gorónnan zorurot buli hoiyóre midiyare de asé, añárar zibá de asé ARSPH or chairman zibá Daktor Zubair sáb asé, híbaye sáf gorí midiyare juab diyé. Tóile ARSPH or de asé ar uggúa zimmadarattúno sáf gorí de asé fusár goijjé, fusár goijjé de ere zimmadar híbaye ki hoiyé, Arkanor zobinor maze foila lombor maze de asé safety security ana foribó, tóile de asé ki gora foribó hoilé, ek lombor maze de asé Rohingyare safe zone diyóre Arkanor zobinot foóñsai donnan betor beci óibo, Arkanor zobinot háiddo foóñsanottún aró. Háiddo foóñsanottún aró betor beci kiyólla hoór hoilé, main hotá de asé ere zibá advisor uggúa Daktor Kholilur Rohman banaiyé Bangladecór torfóttún Rohingyalla buli advisor zibá banaiyé. Advisor híbattúno midiyaye sual goijjé, midiyaye sual goijjé bar híbaye juab diyé de ki hoilé corridor foóñsaibolla añára aijjó honó ekkán siddanto no loi, kintu zatisongo loi de asé hotá soler, zodi zatisongo loi hotá soler de íba corridor de asé zin malamal foóñsaibar asé, ín foóñsaibar dóile hondilla gorí foóñsa foribó hoilé, tóile Arkanor zobinot zine ehón dohól loi táke ítarar loi hotá hoó foribó, tóile Bangladecóttuno zaga diya foribó, zatisongottúno mila foribó, tóile de asé military sorkar loi de asé hotá battiri hoó foribó de endilla ekkán hotá hoiyé. Tóile yíanot maze de asé military ye beci ki goijjé, deny goijjé, military ye deny goijjé de ki en hoilé, tuáñra de asé tribals loi aró ki gorí no fariba, héndilla taallukat gorí no fariba, hén hoi aró military torfóttu zehón juab diyé, yíanor juab de asé ki diyé, zibá Daktor Kholilur Rohman de asé, zibá añárar Rohingyalla buli hoi aró de asé, zibá Daktor Yunus sábe advisor banaiyé, híbaye yíanor juab diyé, añárattún zar loi hotá hoó foribó, tar loi hoó foribó, hotá hoó foribó, kiyólla hoilé Bangladecóre sómolibolla. Añárar decóre añárattún sola foribó de gile, añára honíkka loi aró ki no gorí, dida no gorí, ze ehón bortomane dohólot asé, hítar loi aró añárattún hotá hoónnan zorurot, en hoi juab diyé. Tóile de asé, inor mutallek sáf gorí de asé, añárar Rohingyar de asé, zin ki ókkol asé, leader ókkol asé, neta ókkol asé, kempor maze, hítarattún de asé ek ekzonottún midiyaye zehón fusár goijjé, midiyaye fusár goijjé bar, añárar Rohingya ókkolor de asé murubbi ókkole, zimmadar ókkole sáf gorí juab diyé de ki, Arkanor zobinor maze háiddo foóñsanottún aró safe zone diyóre, safety security diyóre, tóile de asé zatisongottú yían zorurot, yíanor maze safety security di, tóile de asé yíanot safe zone diyóre manúicoré wafes gorí don, ziyán zamila asé, zamila yíanore de asé foila lombor maze sáf goitté mone hoó de gile, Arkanor zobinor maze safe zone diya foribó, en hoiyé de asé clear gorí hoiyé. Añárar de asé zibá main zimmadar de asé, zibá ARSPH or de asé, human right or zibá zimmadar, añárar Daktor Zubair sáb asé, híbaye de asé sáf gorí midiyare hoiyé, buzái diyé, añárattún de asé corridor fata foredde no, corridor ottu aró zorurot óilde safe zone diyóre, Rohingyare safety security diyóre ki gorón, Arkanor zobinor maze asé foóñsai don, hén hoiyére Daktor Zubairor torfóttun de asé yíanore ki goijjé, sáf gorí clear goijjé. Tóile ere beci lamba gorí lekké niya, onora de asé news yían sáf gorí sai fariban. Ere mazottu mikká gorí ere de asé añí ziyán onorare fori fúnara, Rohingya songothon Arakan Rohingya Society for Peace and Human Right-এর সভাপতি মোহাম্মদ জুবাইর বাংলা ট্রিবিউন নিউজকে বলেছেন, জাতিসংঘের তত্ত্বাবধানে করিডোর স্থাপনের পাশাপাশি রোহিঙ্গাদের জন্য একটি সেফ জোন করতেই হবে, এতেই রোহিঙ্গা প্রত্যাবাসন সহজ হবে। কারণ মায়ানমারের সরকার ও আরাকান আর্মির উদ্যোগে রোহিঙ্গা নির্যাতনের সঙ্গে জড়িত। রাখাইনে রোহিঙ্গাদের থাকতে না পারলে করিডোরের মাধ্যমে মানবিক সহযোগিতার কোনো কাজ কাজেই আসবে না। Zibá de asé añárar Rohingya songgothonor de asé Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or sobaboti, zibá de asé añárar jonab Muhammod Zubair sáb asé, íbaye Bangladecor Tebri News hoddé íbare de asé sáf gorí hoiyé de, zibá de asé zatisongottún de asé háiddo foóñsaibolla bóli bebosta gorédde híbar dhákottún de asé Rohingya ókkololla de asé safe zone bananán beca beci zorurot. Tóile Rohingya ókkolor de asé safe zone no banadde óite gele Rohingya ókkol de asé héçe tái no faredde óile, military amolor mazé military zendilla zulum goijjíl, héndilla Mog bagiye tarare zulum goredde óile, manúic un zodi héçe táki no faredde óite gele, héçe de asé háiddo foóñsaiyóre honó laf nái. Ar hás gorí de asé Rohingyalla safe zone diyóre de asé Rohingyare, Rohingya wapes ói fare de híyan de asé bebosta goranán beca beci zorurot. একটি নিরাপদ টেকসই safe zone করা যায়, তাহলেই রোহিঙ্গারা দ্রুত সময়ের মধ্যে বাংলাদেশ ছাড়বে। Zodi safe zone de óite gele repatriation or, yián to mone asé, hotá buzá zadde ki repatriation or zorurot no. Mani safe zone de óite gele Rohingya ókkol zaibo de yián ehón kiyóre hoiyé de. Tóile এক কথায় বলেছেন Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights এর সদস্য Nur Muhammod, zibá de asé RSPH or de asé sodosso zibá de asé Nur Muhammod asé, íbar torfóttun de asé, íbaye sáf gorí de asé hoiyé, hotá buzáiye. Tóile de asé háiddo foóñsanottún ar corridor foóñsanottún de asé safe zone diyóre de asé Rohingya ókkolore wapesi goranán beca beci zorurot. Hén hoiyóre hoiyé. Entú nizottú aiyóre de asé corridor or mutallak de asé sorkaror cornarthi toran ó prottibacon commissioner zibá de asé RRC asé, Telipol RRC asé de híbar torfóttun de asé কার্যালয়ের কাছে কোনো তথ্যই নেই। Mani de asé corridor foóñsaibar mutallek zin hotábattári ókkol soler, inor mutallek de asé Telipol RRC r zibá de asé cornarthi prottibacon commissioner Telipol RRC hoór híbattú de asé honó report nái, hén hoiyóre de asé inkar ó goijjé. Tóile de asé híyanor mutallek beca beci de asé tanatani ókkol soler, híyanolla in hotábattári bekkín uçí aiyé de. Hás gorí de asé híyanor maze eçé main mul gótona cíde ki hén hoilé, ei manúic wapes goronnán safe zone diyóre beca beci zorurot, tóile de asé ki foóñsanottún ar, háiddo foóñsanottún ar. Háiddo manúic zodi wapes foóñsai fare de óile háiddo foóñsaile ki asé de laf asé de, manúic zodi aá no fore de óite gele háiddo foóñsaile ki asé de laf asé de. Hén hoiyóre hoiyé. Tóile manúic ehón zulum hádde tolla de asé, aá to asé, nizottú aiyóre de asé 2023 lóti ehón 25 foijjonto 1 lak de asé héndilla 15,000, 18,000, 1 lak 18,000 foijjonto de asé manúic ehón bortoman aiccé de héndilla yó asé. Tóile Rohingya ókkol de asé de héçe táka beci muckil ói giyé de híyan buzá zar uá. Buijjó niya? Tóile añí onoráre de asé zeddúr fari eddúr sáf gorí buzáiyi, kintu news yián de asé beci lamba gorí leikké. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.